Yog koj tsis tau subscribe rau kuv ces mus subscribe rau kuv, kuv tso zaj tshiab koj thiaj li pom. Ua tsaug ntau os. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog niam Saub Tsheej na. Es kuv yuav los hais ob peb lo lus rau nej thiab os. Kuv los kuv kuj nyob zoo thiab, lub caij no kuj muaj muaj kab mob thiab yom. Muaj muaj kab mob thiab ces peb los peb kuj tsis tau kev mus rau qhov twg li thiab. Ces cov laus ces kuj nyob hauv tsev, hauv vaj hauv tsev, los thov kom cov laus noj qab nyob zoo yom, ho cov hluas los kom mus laj mus kam kom mus zoo. Es no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv los hais ob peb lo lus hais tias kuv qhib kuv tshooj YouTube hais tias Nkauj Toj Siab no, es kuv kuj mus hais kwv txhiaj rau hauv thiab. Kuv kuj tso nkauj los kuv kuj hais neej neeg los rau hauv thiab yom. Es yog hais tias nej cov laus nej laj laj nyob los nej ho mus noog tso kev tso pa yom, es tau kev tso pa thiab thiaj tsis laj laj nyob. Es no txawm hais tias kuv ua tau qhov twg tsis yog, txawm ua tau qhov twg tsis zoo los nej ho pab qhia rau kuv thiab na, rau qhov kuv nyuam qhuav los ua xwb ces kuv yeej tsis tau paub hais tias qhov twg zoo los tsis zoo yom. Ces nej ho pab qhia tias, ub, koj hais li no li no thiaj yog los yog koj ua li no thiaj li yom. Ces kuv los kuv kuj tsis tau paub ua thiab ces kuv tseem nyuam qhuav xyaum ua thiab xwb. Ces nej ho pab mus caum caum kuv tus YouTube, kuv tus YouTube ces hu Nkauj Toj Siab yom, kuv tus hu Nkauj Toj Siab. Es kuv kuj los kuj hais kwv txhiaj ua rog ua dig rau hauv thiab yom. Kuv hais tsis zoo tab sis kuv lam hais ua rog ua dig es no cov txawj txawj mloog ces yeej hais tsis tau zoo na, tab sis cov es no laj laj nyob los ces ho mus noog kuv tshooj YouTube hais tias Nkauj Toj Siab es kuv kuj tso kwv txhiaj me ntsis me ntsis rau hauv thiab. Tom ntej no los kuv kuj tseem los hais kwv txhiaj tso rau hauv thiab yom. Es no nkauj los kuv kuj yeej tseem tso rau hauv thiab, no dab neeg los kuv kuj tseem tso rau hauv thiab na. Es yog tias no nej ho nyiam mus mloog kuv tshooj thiab no ces nej mus tshawb hais tias Nkauj Toj Siab channel no yom. Ces no nej ho pab mus txhawb nqa kuv thiab os, es ua nej sawv daws tsaug ntau yom. Kuv ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hnub no kuj yog ib hnub es tshav ntuj nrig kho siab kawg li, es zoo hais kwv txhiaj kawg li, tab sis kwv txhiaj los yus kuj tsis txawj hais, neej neeg los yus kuj hais tsis zoo, ces ua tsi los yeej nyuaj tag nrho li yom. Es kuv kuj los qhia ob peb nyuag lo rau peb tias no kuv nyuam qhuav qhib kuv tshooj YouTube tshiab tshiab ces nej ho pab mus caum kuv thiab yom. Es ua nej sawv daws tsaug ntau na. Es kom tus laus los kom noj qab nyob zoo, tus hluas los kom mus laj mus kam los kom mus dawb mus zoo. Es kom peb noj qab nyob zoo, es txhua leej txhua tus los kom tsis txhob muaj mob, kom tsis txhob muaj nkeeg. Es kom peb thiaj tau sib ntsib rau hauv YouTube los yog Facebook, es peb tau nyob ua ke li no mus ntev ntev lawm yav tom ntej na. Es li ntawd ces ua nej sawv daws tsaug ntau, nej pab mus caum kuv tus YouTube thiab os. Ua li ntawd nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, bye. Niam yau hluas leej tub, cas nim tiag teb tiag ces nim zoo lais liam. Hais tias tub los nyob zoo cov nplej es nplej nim siab tib zus ziab los los ua nab ncwb. Peb nim tsis yog vim yog ncaus nim nyob ua ib tsev nim los koom txam nyob mus koom chaw pw los peb nim tau los ua phoom. Nyob mus lawm tuaj ua yug nim zoo kuv me niam leej. Ntxhais no mloog siab nyob mus lawm tuaj los.